الله أكبر، الله أكبر. Хадубехун мунагьал чурав МухӀаммадица хъодулеб бу: وتأمل, дуца пикру гьабе, ما قاله القطب الشعرانيас, ал-Имаму ШагӀранияс абураб рагӀиялде, фи Минаналъулъила, 86-абилеб страницаялъулъ: ثم إن الغالب على الطباخين, гӀемерисебила гъоб квен белъулел чагӀазда бергьараб, ومن يقف على المطبخ, гьединго кухня жакъа абухъе гьениб чӀарал гӀадамаздаги бергьараб, من جماعة صاحب المولد, мавлид гьабулев чиясул, гьесул жамагӀаталдасан, إذا كانوا قليلي الدين, дин дагьал жал ругеб заманаялъ, إخراج الصلاة عن وقتها, мавлидалда ругин абун жал лъугьулила жодоца как гӀуждаса бахъизе, أو تأخيرها عن أول الوقت مدة اشتغالهم بالطبخ, жал гъоб квен къачӀаялдалъун машгъуллъун ругебгӀан заманаялъ жал лъугьулила как гӀуждасаго бахъизе, яги жал лъугьулила как кватӀун базе. فينبغي, рекъула, لصاحب المولد, мавлид гьабулев чиясе, أن ينبههم للصلاة, гьел какиде кантӀизариз. Чанилъа рукӀулел жал оптом зияраталъ абун улел дуре гьанире, букьараб жуялъе те, очередалда чӀулел цинги, цинги чангу сагӀатал чӀезе ккедал чангиязул рогьалил какал улел цинги гӀуждаса, цинги алцуязул цугидал какал улел, нилъеда лъазе ккула фаризаяб как гьеб букӀи фарз ва цугидаб жо суннат букӀи, суннаталъе гӀоло фарз тезе бегьулареблъи, гьеб лъазе ккула нилъеда. Гьедин лъан гьабулеб жо бу дин, дин гьечӀо букьу-букьухъе гӀадамаз гьабулеб жо, жодода цо лъикӀаб жо гьабулебилан ккезе ккун. ولا يغفل عنهم, жив гъафуллъизеги гъафуллъиларила, доб мавлид гьабулев чи яги бертин гьабулев чи рахъа-рахъа какал разе гьабила, لئلا يكون طعامهم, гьезул тӀагӀам гьечӀого букӀине, гьез къачӀараб, مشوبا بمعاصي الله عز وجل, Аллагьасе гьарулел гӀисяназдалъун жубараб. Жакъа щиб бугеб? Бихьиналги руччабиги журан вукӀина. Гьайциялъул бухдул рукӀина церелъун мачӀаби. Гьайциялъул керен букӀина. Гьайциялъул рас букӀина. Аллагьасго махӀрамиявго гурев цуяв вукӀина цӀа бакулев. Ай гӀудуяде къулул йикӀина. Авги вукӀина цинги гъозда гьуркьу, цинги дол гӀанкӀвазда гьуркьу хӀелеко гӀадинан, алъ цинги къвал тӀаде цӀала, байбихьила алъ карщ багъаризе. Машааллагь, кутакалдасан авараг разияб мавлид букӀинари? Яги байбихьила руччаба цинги квен хӀадурулаго, цинги цебе букӀула ниж гӀисина махалъ, рахь бахъулеб машина цо гӀаданалъул дуре ракӀарулаан руччаби, доб авал къутӀун улаго авал цӀураб машинадул гьаркьидасаги гӀемераб букӀулаан руччабазул гьаракь. Гъубаги цинги кухниялда квен гьабулаго, чӀичӀи, ахӀи, хӀур, чӀанда, гьаб, доб, гъибат, бутан ва кинабго буго. Гьеб гьелъ буго нилъее мавлидаз натижа кьулеб гьечӀеб. Мавлидаз натижа кьулеб гьечӀеб. Мавлид жиб гьечӀого букӀун гуро, нилъеца гъоб гьабуларого букӀун рукну шартӀубан. Какица квешлъи тезабулин абула, ще нилъер каказ нилъеда квешлъи тезабулареб? Щегурелъидал, я рукну нилъеца гъолъу цӀуничӀунани, я шартӀ нилъеца гъолъу цӀуничӀунани, я гьайат куцмухъ нилъеца гъолъу цӀуничӀунани, цохӀу загьир гӀун, загьир гьабун танани, гьединаб цохӀу загьирияб сурат бугеб гачил даруги абун цо чияс гьекъанани, гьеб гачил даруя чи сагълъизе рес вугеви? ГьечӀо, гӀаксалда чехь унтизе бегьула гъосул. Гьебго жо буго нилъеда гьанибги бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Нилъ гьечӀо мавлид какулев чи. Нилъ гьечӀо мавлид нахъа цебе гьабулев чи. Нилъ рукӀине бегьуларо нилъее мавлидалъ жуги кьуларел, мавлид гьабулел абун ругел хӀалел, цугидал тӀад гаргадиялъе сабаблъунги ккулел, кӀиго балагьалъукье лъугьараллъун. Гьединаллъун нилъ рукӀине бегьуларо. Гьеб буго гьанисан мунагьал чурав МухӀаммадиеги къварагӀараб жинца цинги баян гьабизе. وليس اشتغال بطبخ الطعام عذرا في إخراج الصلاة عن وقتها. Гьел машгъуллъийила тӀагӀам гьабулел ругин абун гьеб гӀузрулъун кколарила гӀуждаса жодоца как бахъизе. إنما هو عذر في عدم حضور الجماعة فقط. ЦохӀо жамагӀаталде рачӀунгутӀиялъулъ гӀузру бугила гьезие кида, إن خيف تلفه, гьеб квен хвеялда хӀинкъанани, гьеб исраф ккезе гурин абун. وبالجملة, общий куцалда, فقل مولد, мунагьал чурав МухӀаммадица хъвалеб бу доб заманиялъго, وبالجملة, общий куцалда, فقل مولد, мавлид цӀа дагьаб бугила, أو جمعية, яги цо ракӀа-рахари данделъи, تخلو الآن, гьанже жиб гӀицӀлъулеб, من معصية, гӀисяналдасан, تقع في الحاضرين, гъуре рачӀарал чагӀаздасан жиб хӀасуллъулеб, жиб лъугьулеб, гӀисяналдасан гӀицӀлъулеб данделъи дагьаб бугила. وربما يحضر بعض الناس, цин-цин цо-цо гӀадамал жал рачӀулила, فيأكل طعام صاحب المولد, мавлидалъул бетӀергьанасул тӀагӀам ккула, ويخرج, жалги рахъула, يعترض على طعامه, гъосул тӀагӀамалда тӀасан гаргадиз. Ле, досулха фуланал хинкӀал рукӀарал фуланаб букӀичӀо, фулав щеде досул букӀичӀо, салат гьабизе барахщундай, гьеце цугидал, أو على نظامه, яги досул низамалдасан гаргадизе лъугьулила. فينصرف متحملا ذنوبا فوق ذنوبه, жал улила нахъер, нахъ руссун, жиндир гъоркь рукӀарал мунагьазда тӀаде цоги мунагьалги русун. فلينظر صاحب المولد, мавлид гьабулев чи балагье абе, لما عليه, жинда тӀад бугеб жоялъулъ, ولا ينظر للذي له لعله يخرج كفافا. Жив балагьиларо мавлидалдасан жиндие бачӀизе бугеб жоялъухъ, жив балагьила дов мавлидалдасан жиндие рачӀизе ругел мунагьазулъ цӀикӀкӀун. Мавлид гьабулев абун цо чияс гӀуждаса как бахъизаби, 1000 мавлид гьабуниги гьас бащалъилищ? Кидавцин бащалъуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъги долъги нилъеда лъазе ккола цебесеб цебе, хадусеб хадуб гьабизе. Гьелъиеги долъиеги къварагӀула гӀелму. Жакъасеб къуя чанги муридасда ккола, хасго интернеталдасан гаргадул лихьарма ккола, лъай бугев гурев муридго ватиларин гьанжейин абун, гаргадулаго, хъвадарулаго, жододаса лъавукъавщинаб жо цингиха цугидаздасан бахъулелдасан къвараб букӀинаро. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьабулебги, бицулебги жо гӀелмиял весабазда буцизе, къиямасеб къуялъ гьедин гуруго, нилъеца гьабулеб жо къабул гьабунгутӀиялъ. Гьелъ хъвана мунагьал чурав МухӀаммадица, ал-Имаму ШагӀраниясул рагӀи ккола гьаб жинца накълу бусулеб бугебги, жиндирго рагӀиги гуреб. Ал-Имаму ШагӀраниясул рагӀи, мавлид гьабулев чи балагьилила жиндие пайдайищ ккезе хинибу, заралищ ккезе хиниб буго абун. Жив вахъизе бегьулила щибго щвечӀевлъун. بعد ذلك التعب العظيم, гьеб кӀудияб захӀмалъи баччун хадуб, لا له ولا عليه, я жиндие гуруго пайда, ولا عليه, жиндие заралги гьечӀого, щибго щвечӀоги вахъизе бегьулила, цин-цин зарал щунги вахъизе бегьулеб, انتهى عبارته, ал-Имаму ШагӀраниясул гӀибарат лъугӀанила, فافهم абун жинца ахир гьелъул лъугӀинабулев вугеб. Ва гьаб бакӀалдаго неца рехсулеб бу, мунагьал чурав МухӀаммадица рехсечӀеб гӀибара Минаналда жаниб бугеб, нижахъ бугеб цӀияб нусхаялъул 403-абилеб страницаялда бугеб. ومما من الله تبارك وتعالى به علي. Аллагьас жинда баракатлъун цӀублъун лъураб жуялдасан ккола щиб жо? حمايتي, жив цӀуни, من أن أدعو أحدا من أكابر العلماء, чӀахӀиял гӀалимзаби жинца ахӀиялдасан жив цӀуни, إلى المشي في زفة الختام، في زفة الختان, васасул суннат гьабулаго, яги яс кьулей йикӀа, жакъа мода бахъун бугеб яс кьулеб бакӀалдеги бихьинал ракӀарулеб, цӀакъ сурукъаб жо жиб букӀигун цадахъ, гьединго васасе абулеб бетин букӀа, гьеб бакӀалде гӀалимзаби цинги ахӀиялдасан жив Аллагь цӀунанила. إعظاما لخرقة العلماء, гӀалимзабазул вазифа иш гьел цӀунун, гьезул хӀалтӀи цӀунун. Гьас дове ахӀана, дос гъов цуя лъуве ахӀана, дос дов цуяб рахъалде ахӀана, гъосул лъугьула цинги дагӀи лъугьуларо, гъосул лъугьула цинги банкетный адмирал лъугьула гъосул, хасго лъикӀа машина бугониги цо бакӀалда чӀезе лъаларев. Гьебмаха гъосул лъугьула чӀезе бакӀ гьечӀев дагӀи, ай чӀулеб бакӀ гьечӀев дагӀи лъугьула гъосул, чӀулеб бакӀ гьечӀев дагӀи. Гьелъул хӀакъалъулъ суал бачӀидал церегӀанго санабаз цинги жиндие сахлъи Аллагьас гьабеяв Дагъистаналъул гӀалимчи, Дубкиялда вугев Тажуддинил МухӀаммадица абураби нижее бицана цӀакъаб рай. Нилъер умумул гьедин терелел рукӀарал ананила, нилъехъе гьездасан гӀелмуялъул гӀункӀкӀу тӀанчӀил тӀугьгицин щолароанин абун, нижеца гьеб красноречие балагъалъун рикӀкӀула, гӀункӀкӀу тӀанчӀил тӀугьгицин щолароанин абун. Нужеца хал гьабе, доз баччанщинаб гъинги, цинги ха, доз малъанщинаб гӀелмуги, доздасан рахъанщинал гӀалимзабиги, нилъер гӀадин гуро, цо лъагӀел, лъагӀелги бащдаб, гьаб, доб, гъоб, гъодин, цинги ха цо цӀилцӀица лъухьун начарал гӀадинасеб тайпа, камил гьарун, щула гьарун, гӀелму бичӀчӀизабун, жодоца заман цӀунун, жодоргоги, жодохъ вугев мутагӀалимасулги. Хадуб цо чанго мухъалдасан ШагӀранияс хъодулеб бу: وفي دعوة العلماء والصالحين, лъикӀал чиги, вализаби, шайихзаби рукӀа, гӀуламал, гьел ахӀиялъулъ, إلى مثل ذلك, гьединал данделъалабазде, مفاسد, фитнаби, фасалъалаби руго, وأمور, амрабиги руго цоги-цогидал, بيناها, жинца гьел баян гьарурал, فيما سبق, церехун арал бабазулъ. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс рукъу цо гьитӀина мавлид гьабулаго, гъос нижеда цебе абуна жинца мавлидалейила, чӀехӀиял муридзаби ахӀичӀила гӀалимзабини кисайила ахӀулелин абун. Кисайила ахӀулел абун. Нилъ рунлъун руго, анирре, дурре, гъурре, гъоб чияв рахъалде, цинги хьвадаризе ругьунлъун буго, веб ккула жакъа къуялъ ругел унтабасан унти. Вебу нилъеда лъазе ккулеб ва нилъеда бичӀчӀизе ккулеб имамзабазул калам, тӀарикъаталъул чӀехӀе-чӀехӀиял вализаби, шайихзабазул калам, нилъ гьечӀого рукӀине, нилъеца исламияб дин цӀуничӀого, цинги бусурбаби къусиялде риччалеблъунги, бусурбаби гурел исламияб диналде ахӀи тулеллъунги, цинги Аллагьас дол цуялги гьарула бусурбанал гурел нилъее фитналъун ва нилъедаго жанир ругелги гьарула нилъее дагӀба-къецлъун.